Ruáingga báiyain zedún eçé dekír añárar Bangladecót, aññí uggúa Bangladecór fua, añár gór Koksbazar, tarminal añár gór. Eçé zedún Ruáingga báiyain dekír, bekkún dekír de ítarattú honó fikir nái. Mani ítara Bangladecí ói giyé, ítarar solafira, hotábatta bekkín dekír de no miler hísab. Otoso ítarar maa bóin nijjatonor fottí din cíkar ór hoçé Myanmarot maidde. Fottí din maa bóinoré nijjaton gorér Mog ókkole. Tuáñrattú ki óiye, tuáñra uçó, tuáñra gúmka zai táikko aizo. Yó tablet bessá loi fol ói giyói, kormo goródde íte kormo loi fol. Mani honó feelings nái decót maidde, mani decót zaibar honó ki nái, matát maidde sense kutta nái. Monot rakíba, yián óilde ar ekzonor gór. Ar ekzonor górot maidde honó cánti nái, nizor górottú baró. Tuáñrar nizor gór óilde Myanmarot maidde. Tuáñra bekkún gúmottú uçó. Tuáñra kissú TikTok loi fol ói giyói, kissú Facebook loi fol ói giyói, añára dekír de Bangladecór maincé. Mani tuáñrattú honó feelings nái. Allaye jihádor hotá 484 bar hoiyé Kuranor maidde. Tuáñrare zehón jihád goittó dhake, tuáñrattú kiyé hoóde ocúk, kiyé hoóde aññí iín no zani, aññí uín no zani, mastore hoóde aññí mastor no zani. Allaye Kuranor maidde hoiyé tuáñrar hotá iín. Hodúnore añár rastat maidde dhakíle ítara hoóde añáttu ocúk. Hodúne hoóde bicí roid, bairé no farim. Iín tó uzuhát matro. Tuáñra uzuhát no deháiyo, uzuhát bondó goró, ek Allaré dhoró, kaferoré no dhoraiyó. Añára moille añára jannat faiyum. Aññí Ruáingga de Bangali hísab no gorír, aññí musolman, añáttu jannat lagedde. Aññí jannatot zaibólla zeçé age zai faijjum, éçe zaiyum aññí. Tuáñra zano, zane de íte nizam mari boi táke duanor maidde. Ziyót zaiyó nizamot boi tákite maincóre no hoó. Maincóre uwá foribó, hanor bútor gólai diya foribó, ítara foórai giyé bekkín. Azi 8 bosóror, 8 bosóror maidde zibá tuáñrar musolmanor uggúa tes asé, tes íba nái tuáñrattú. 8 bosór gúmot haçadde honó cinta uddá nái. Mani ítara Ediyar ói giyé, Bangladecór ói giyé, endilla uggúa cinta bábna. ARSA ók, Alekin ók, ze gurúfor manúic óibok, Allar Kuran ar de nobir súnnot manile bekkúne ítarare mani loibó. Cúdu duiyán ziníc, Hózorot Muhámmod Mustafa sallallahu alaihi wasallam céc bidai báconot maidde, céc hózot maidde bidai báconot uggúa bácon dil. Hóde aññí duniyair zedún cirik asé, zedún guná asé, bekkín añár théngor tole di zair. Cúdu duiyán ziníc rakí zair. E duiyán ziníc zodi tuáñra dóri rakó, honódin tuáñra zulumor cíkar no óiba, honódin hoctho no faiba. Ek nambár Kuran, dui nambár namás ar de nobir súnna. Aziya tuáñrattú aññí honó súnnot no dekír nobir. Aññí tuáñrare digital bábe buzáidde, aññí uggúa tuáñrar moto zibok fua. Jannator sinta matát golo. Tuáñra esa mesa aburi zaburi, kiyó maiyafuain loi fol ói giyé, kiyó ikká, kiyó biyar fol, neta zibá uçí ikká ói zagói. Ze gurúf óibok, Allah ar de Rosulor hotá manile íbare bekkúne mani loibó. Sóiyi bábe decót zaibólla toiyar ó, cómoi nái. Ebábe zodi solat táke, tuáñra azabor ofekká goró. Tuáñra ebábe zodi bekkún gúmot maidde din haçó, niccói Allar azab aibó tuáñrar uore. Tuáñra decót zaibólla kiliyar bábe zar botote toiyar ói zogói. Musolmanor zibá tes asé íba hoçé tuáñrattú? Tuáñrattú zibá musolmanor tes, maa bóinoré nijjaton gorér, eén gorér, eén gorér, tuáñrattú tes íba ká nái? Tuáñra ki jannatot zaito nosó, duniyair zibon loi fol ói giyói? Toi endilla arekkán hóbor de asé, beca beci kabel kabel báiyainde hóbor de fúna zar. Hóde Kiyoptor mazé de asé, Kiyoptor mazé militeri loi Mog bagi loi beca beci mukabela óiye. Foila Mog bagi militeri zitte, baade dusara barar mazé Mog bagi zitte. Baade hóde mukabela goitte goitte hóde zibá niki Cainar hóde sipuare zun asé, ére goille gai, ére goille de asé mukabela no militeri gorér, no Mog bagiye gorér. Baade de asé Cainaye hóde giya gorí di féler, milai di féler. Baade hóde kúsusi hóde militeri loi hóde Mog bagir kessú zimmadar loiyóre de asé ítara boitók boiccé. Endilla hóbor hódin beci kabel kabel báiyainde hóbor de fúna zar. Iín bilkúl golot, bilkúl golot. Hóbor aññíyo sai, onoráyo só. Endilla aró báiyainde só. Onorá Telegramor mazé gólile buzí faribá. Fori zano de báiyain eriya. Toi hóbor óiye de mein, ziín onorá hoór koumor muúntu, foila sátor mazé hóbor iín cenel honnúa saibá. Narenjarar hóbor. Ziín Mog bagiye banaiyé de midiya asé. Mog bagire dólare hala banaibólla, halare dóla banaibólla. Golotoré sóiyi banaibólla, sóiyiré golot banaibólla banaiyé dé midiya. Mein ek nombor zibá nerinjar asé íba. Toi íbar hóbor loiyóre koumor muúntu hóbor iínoré hoiyóre koumoré ki goró, onorá konfius gorí félor. Toi ebar iínor juab mazé militeri lekédde. Endilla oinno Mog ókkol ziín niki bála bála elómdar Mog ókkol asé ítara lekédde. Hóde militeri ókkole Mog bagir ziín juwan ókkol asé, ítararé hóde ki dedde? Lalsí dedde. Hóde tuáñra Rengunor mazé aizogói Mog bagir juwan ókkol, tuáñraré endilla endilla gór diyum, baade mace mace edún edún beton diyum, tuáñrar sefti sikiuriti añárar zimmar uore. Kiyólla noóile tuáñra hóde Arkanor mazé tákodde tíkile tuáñra zanor héfazot no táibo, tuáñraré hámaká Mog bagir mazé Mog bagi gólaiyóre Mog bagiye honó hosúri sára foñte gáñre kuttar moot dibo Mog bagiye. Ín militeri lekédde hóboror mazé. Hóde etolla tuáñra Mog bagir juwan ókkol eçé aizogói. Endilla hóde aró Mog bagittú zotte ehón hár zagar mazé loráir mazé Mog bagi hórer, Mog bagir becá beci de asé fous ókkol mara hár, Mog bagittú fous homi giyé goi. Zaga ínoré hóde bóraibólla bóli ULA de hóde estetment niyalaiyóre maiyafuain 18 bosór óite 25 bosór foijjonto, morotfuain 18 bosór óite 45 bosór foijjonto Mog bagir mazé nogóli tái nofaríba, honómikká dáiyo nofaríba, añára ekcen loiyum zodi dáiyo dóite gile, en hoiyóre hóde elan gorér. Yiánor mazé endilla gella hailla ziyán niki Kiyokto cóor asé, yíanor mazé Mog bagi horotal goijjé. Añára Mog bagi ziyán niki hóde estetment leikké, yíanor hóde inkar gorí. Añára hóde endilla Mog bagir mazé nogóliyum honó hosúri sára. Añára hóde ar bemot nomoriyum, kuttar mot nomoriyum. Añára hóde age bicí cántir mazé accílam militeri hókumotor mazé. Añára hóde Mog bagir iínoré añára manoinna noó, en hoiyé dé yíanolla bóli Mog bagiye bola zuri ziíne horotal goijjé, ítararé endilla femili óite, murubbi óite, burá manúic óite, añctho zon foijjonto Mog bagiye dóriyóre gaib gorí félaiyé. Mog bagir uldha horotal goijjé dé yíanolla bóli. Te hétolla hoitó saidde mor báiyain, Mog bagiye elan goijjé dé estetment lekí, maiyafuain 18 bosór óite 25 bosór foijjonto, endilla morotfuain 45 bosór foijjonto, iín oral estetment lekíyore elan goijjé dé yíanor mazé kessú Ruáingar de asé dhéila ókkol, utorot de doóin nosiné dé endilla manúic ókkole hóde bicí báfo, Mog bagiye hóde muúntu hóde bicí dhoóñr dhoóñr mukabela goríbo. Dhoóñr dhoóñr mukabela goríbo dé noó, Arkanor hálot sagói Mog bagi hodún hodún asé dé yían. Age 30,000 accíl toó, yá ho házar asé Mog bagi yían hóbor sagói sé na. Begairot ókkol Ruáinga koumor muúntu de galattú zendilla éilla hóbor ókkol de asé, eéñte koumor muúntu buzái do, nak sibi dóri dóri mati mati. Te hétolla hoitó saidde mor kabel kabel ar báiyain ókkol ziín niki hóbor hóbori hoó de báiyain ókkol asó, onorá ziín hóbor loiyóre tension gorór, iín de asé narinjaraiye koumor demak hádde. Ruáinga koumor edde, Mog koumor edde, militeri ókkolor demak hádde. Demak loi kéladde midiya loi. Buijjó né? Iínor mazé juab diyé dé ki, iín honó noó, bicí ankorib thaimor mazé Arkanor mukabela ódde cúru óibo dé yían hóde dahá zar endilla hoiyóre de asé midiya ókkole lekér. Kiyólla Mog bagi bicí hoilé bicí morer, Kiyokpuror mazé, endilla Aikkafor mazé, endilla Mengor mazé, endilla Erauddir mazé bicí hoité bicí morer. Ehón militeri ókkol hár zagar mazé mumikká ítara zaga ókkol kobza gorí gorí uldha aiyér hár bagittú. Endilla Mog bagi bicí morer dé tolla bóli, Mog bagi homi giyé dé yíanolla bóli, hár koumottú hoiyóre, hár koumor 18 bosór óite 25 bosór maiyafuain, 18 bosór óite 45 bosór morotfuain hámaka gola foribó hoiyé elan goijjé dé, kiyólla ítarattú fous nái dé tolla. Incálla onorá muúntu dekíba, Mog bagir hálot hondilla óibo dé yían. Arkan horé horé kobza goijjé dé yían, hondilla hondilla hálot muúntu incálla óiyore aibó dé, onorá sogór muúntu dekíba. Onorá hár thaimor mazé Arkan Rohingya Salvation Armylla dua goríba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.